إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer ser, dan soura 7, soura Al-A'raf, "وجاوزنا ببني إسرائيل البحر." Sertennman, nou finn fer Bani Israil, jawaza, pase. Pas kwa? Pas lamer. Vedir etap ki Mousa alayhi salam, inn fini pas lamer, inn ariv lot kote. "فأتوا على قوم يعكفون." Zot ariv lor enn pep ki bannla, عكف يعكف, on dirait zot imobil. "على أصنام لهم." Devan zot bann idol. "قالوا يا موسى." Kone Bani Israil kouma li ete. Li pa kapav trouv nanye san ki li demande li. Zot dir Mousa, "O Mousa," toutswit, "O Mousa, اجعل لنا إلها كما لهم آلهة." Fer nou gagn ilah, parey kouma bannla ena ilah. Mousa alayhi salam, li get zot, dir zot, "قال إنكم قوم تجهلون." Zot enn bann ignoran mem, selman zot, hein. Get sa ayat la. Si nou get etap la devan nou, alhamdulillah, picture la fini vinn devan nou la. Vedir, bannla travers lamer, ariv lot kote, dan zot pe ale aster, zot pas kot enn. Kan nou get le verb ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene, يعكفون. Ki mo ki nou abitie tande vinn avek sa verb la? Se le mo i'tikaf. عكف يعكف. I'tikaf, se kwa? Se sa moman ki, on dirait, enn dimoun li retir li, vedir li vinn imobil, li pa bouze dan masjid pandan enn sertenn letan. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa mo la, li dir nou ki kan Bani Israil finn trouv bannla dan sa leta la, dan sa pozision la. Kot sa zot dan sa pozision la? Zot dan sa pozision la, على أصنام لهم, devan zot bann idol. Ou kone ki fatig nou la? Taler nou fek fer Magrib. Si mo poz momem kestion, imam ki'nn lir. Atann, hein. Pourtan, 10 minit pa pou gagne la. Si mo demann momem ki mo'nn lir dan sunnat, mo maye la. Me kot mo latet fatige, kot mo al devie, letan ou get enn dimoun fer yoga, ou get sa konsantrasion ki ena la, be mwa mo pena dan mo namaz. Letan ou get enn soufi, sa ki kote pa bon la, ou a dire li dan sa konsantrasion la, fini tegn tou lalimier la. Pi mwa pena sa konsantrasion la. Letan ou get sa indou la, devan so idol, ou a dire kan li ploy so lipie koumsa, li ramas li la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou la. يعكفون على أصنام لهم. Me sa, ofet, ti bizin pa etonn nou. Sa ti bizin pa etonn nou. Bani Israil inn trouv sa, zot etone zot. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer inn amenn sa bout la la. Parski fodre nou demin, kan nou trouv bannla pe fer yoga, lerla nou dir, "Ah, non, ena enn trankilite ladan." Me mo pa'nn konpran. Mo pa'nn konpran ki, ofet, ki itilite shaytan al fatig enn dimoun kan li deza pe fer shirk. Li pena nanye a gagne ladan. Fer mo al fatig li. Ki itilite shaitan kan inn ouver, inn debous enn boutey, inn met sink ver la, fer bann la gagn lager? Me pena okenn itilite. Zot de zot pa bon la. Itilite la vinn kan zot zwenn dan masjid, letan zot pe koumans koze, koumans met la enn. La ki li vini. La shaitan travay. Donk, kan shaitan kone si demin to konsantre dan to namaz, kan to pou ariv koumsa, be, mo pou perdi. La ki li vini koumans distrer nou. Ou'nn get la, si mo dir, gete, mo gagn zis 10 minit pou koze, dayer mo mem ki'nn demann sa kantite la. Si mo dir zot, mo donn zot 3 minit ladan pou reflesi. Zot tou bizin, lor ki nou pou reflesi? Donn nou enn tit. Ou anvi kone, nek debout dan namaz. Komie refleksion ou gagne? Le but ladan, se kwa? Se ki Bani Israil, kan li finn trouv bann la devan zot idol, dan sa konsantrasion la, zot dir, "O Mousa, fer nou isi gagn idol, ou dire li reprezant Allah pou nou kapav ador li, pou nou isi nou gagn sa kalite konsantrasion la." Tann repons ki li dir zot. E se mwa, se bann ignoran zot. Ki lignorans vinn fer la? Ki apel inn travers lamer? Kifer Allah ti bizin dir sa bout la? وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Ser frer, ser ser, depi zot koumanse 3 er, lor ki zot pe aprann? Listwar Lislam. Ki nou konpran dan sa ayat la atraver listwar Lislam? Vedir mem sa din la, li'nn pas par ninport ki kontinan ki ena. Li pas par ninport ki osean ki ena. Li res parey, pa sanze, wi, non? Li bizin res parey, pa sanze. Pa lakoz azordi to trouv nou'nn ariv an 2020, lateknolozi inn ariv lor tel nivo, ou kone dimoun inn evolie, ou kone sertifika, be sa pa pou sanz Islam selman. Sa pa pou sanz Islam. Pena avek letan ki enn kikenn kapav dir, wi, sitan ou kone ou bloke avek travay dawa, me pou ou, mo panse trwa namaz pou sifi, hein? Kisannla kapav dir sa la? Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, mem Bani Israil travers lamer, din la pou res parey, wi, non? Din la pou res parey. Donk, kan nou pe aprann, sipa kan din finn rant dan Lafrik. Dan Lafrik, li pou kotway komie kiltir? Pou nou, nou din pas par Lenn. Li vini, li met, li kotway komie kiltir? Me selman nou, kan li vinn avek nou, ki nou bizin gete? Nou bizin get ki'nn vinn ver nou, oubien nou bizin swazir ki Lislam ladan? Nou trouv bann topik koumsa atase ar listwar. An bon, listwar sa non dan Lafrik, li pa listwar la. Li listwar dan leterm ki nou, nou servi pou nou kone ki channel li'nn pase pou li vinn ver nou. Me selman ofon ladan, nou bizin trouv Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans Lislam kot sa? Dan enn lakav lor enn montagn. Azordi nou lor enn lil. Get sa Lislam la, tou sa ki li pase la. Azordi, alhamdulillah, nou gagn li dan so tout lotantisite, wi, non? Get kan Allah oule protez sa. Se pou sa ki otomatikman Mousa alayhi salam dir zot, be zot enn bann ignoran. Parski zot ti bizin fini kone, nou'nn travers lamer, nou pa'nn travers lamer, din Islam, zame, zame li pou sanze. Donk, kan nou get sa bann kiksoz ki nou pe aprann, nou pe tande, pa pran li zis par listwar. Parski atraver listwar, Allah subhanahu wa ta'ala amenn listwar ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou apre li dir, "لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب." Sertennman dan bann listwar de bann la. Wi, bann la, dan sa ayat la, pe refer a bann profet. Me selman, listwar de bann profet ki zot inn pase, me mem apre, listwar pou ena bann kiksoz ki pou retenir leson ladan, wi, non? Sa li dan prinsip lavi touletan. Donk, fode pa nou pran nou rankont ziska demin, kouma dir, wi, enn bann lektir lor listwar Lislam dan Lafrik, pa krwar li koumsa. Kone kot nou ete la, si alhamdulillah nou gagn li de so lotantisite, kouma Allah vremem pe protez sa din la alor? Ki mem kot li pase, demin ninport kot sa ou pou ale, Lislam pou res parey, wi, non? Lislam pou res parey. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa rapel la pou nou. Dan ayat 138 dan Sourah Al-A'raf, ser frer, ser, zis pou nou pran konsians ki mem si ena pou kont nou dan Lafrik, oubien dan Lazi, oubien dan ninport ki kontinan, Lislam partou, iniversel, li res enn sel, enn sel din ki Allah subhanahu wa, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.